Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohán cóoror Rohingya báiyain bála aramot asó buli acá gorómor. Sobut banaiyé dé military hókumote drama loiyóre. Indiyar film manahón banaiyé dé. Toi hakikotor mazé beggín misá. Are zibá dekór, Bormar de asé Kukuji, beggúne sinó de hotá. Ki nam hoó de, college student ókkolor de asé zimmadar. Kukuji hoilé beggúne siné Borma koume. Endilla uggwá mochúr fua, mastor. Toi ítarare de asé Bormar hókumote kessú tuor ókkol, endilla nami dami manúic ókkol, endilla nami dami TikTok ola ókkol, endilla nami dami koume Bormar decótte sine de endilla manúic ókkolore military hókumote thiañ foicá di cúndor gorí ore rastat lamai diyé. Bormar decót Rohingya nái, Bangali asé dé. Ín hoibólla. Baade aró bura ará zeto dóilla hotá asé ICJ kurór babote. Bormare sapot gorí hoi dóilla bodóilla hotá ókkol hoiyóre de asé, rastat niyeliyóre de asé. Añárar hotá ki hoó de, horotal goré hoó de né, horotal gorí mani goríbolla lamai diyé military hókumote. Toi yar age horotal goríbolla lamai dibar age military hókumotottú de asé official elan goijjé de ki, honó de asé ICJ r babote honókkan uldha sidha hotá nohoibá. Bormar decíttare de asé elan goillé de military hókumote. Honó de asé hate speech nodibá. Rohingya nái, Bangali asé, iín nohoibá, dóilla bodóilla hotá ókkol hoiyóre de asé military hókumote elan goijjé. Zodi gorát dóri gile tuáñrattú action loiyum hoiyó. Te ebar ICJ kuróre sobut dahá gorér. Bormar decítta ókkole to mani military hókumote ziín supporter ókkol asé, thiañ foicá loi rastat lamai diyóre de asé, zedún uldha sidha ham gorá goré beggín gorér. Tuor óite dóri ore, cúor óite dóri beggúne. Te ebar ICJ r ére de asé video ín foóñsor goi. Hate speech mana, propaganda gorán mana. Te ín video aró foóñsor goi hísafe, te Bormar hókumotottú sobut dahá gorér. Ín ódde Bormar hókumotor falla fuaina, Kukuji tará. Rohingya nái, Bangali asé de hoó de, ítara mani Bormar hókumotor falla fuain. Te íta ére video mazé interview de der, hoór hoó de military hókumotor giya asé, anacok zibá niki asé, anacin, Min Aung Hlaing zibá niki asé, íte hoó de hoiyé Rohingya nái, Bangali asé de. Hoó de etolla añára hoiyé de eriyan hoór. Te iín hodin ki goijjé de, drama banaiyé de. ICJ kuróre daháibolla, mani añára Bormar mazé de asé propaganda hotá, goré de giya mani hotá ókkol, hate speech ókkol, endilla dóilla bodóilla de asé propaganda goré de, iínoré de asé añára bon goijjí, mana gorí, zodi goijjé de añára action loidde saáiya. En hoiyóre daháibolla buli iín video banaiyé diya Bormar hókumote. Untú gólaibo, ziyólot untú niyala félaibo, gólaibo cúi dahá gorér dua niyala beci to hono ICJ ke ére camera diyé né. Aziya ICJ kurór muúntu Bormar de asé elómdar ókkol, dóilla bodóilla koum ókkol eriya. Hoódde hotá iín loi zibá añárar Arkanor mazé águra fúnda fúañ hade, beng hade Mok asé. Íbaye itarar hotá iín loiyóre buzí buzfá nohó noóibo ya. Soó mor báiyain, añáráttu hoó noforér. Óde óde Buddhist koume hoór. Arkanor mazé cánti ainto mone hoódde óigile Ruáingar loi milo. Arkanoré tuáñgor cánti sóiyi zodi banaitó mone hoódde óigile Ruáinga koum loi milo. Arkanoré zodi azad goittó mone hoódde óigile Ruáingar loi milo. Noóite zindigir mazé honódin ói nofaribó dé ki Arkan hoóde yían cánti. Bicí lamba hoiyé, aññí than mariyóre fúañ mazóttu fúinni dé, yían lok faiyí dé. Buijjó né, 30 minit 56 sekend hoiyé, onora beggúne fúniso. Te bad baki aññí saái na muntu, thaim loi zodi faridde óigile incállah guñça hoibólla niyot asé. Ki bídiyo diyé bóli hoi than maijjé dé. Ere de asé fúañ mazé, ekku thanor mazé, fúañ mazé ekkena gorí fúni saiyí dé, yían faiyí dé. Te yían hoiddé saidde Mok koume, yó óile buzé no, no óibo. Noóite Bormar cánti nái né, ze koumoré gonat no dóri, Bormar decítta tíyaiyé. Ze koumoré fúraibólla honíkkattu de asé ek zorabor balu borabor fet no fúre. Ze koumor de asé nam, geram, decítta hoó, tháiren sakat hoó, e decót sóbut accíl hoó, zaga zobin hoó, só sombotti hoó, beggínoré ekkuare gaib goríyoré fúrai felaibólla kucíc goijjé. Aziya e koumoré Allar modot loiyóre, ARSA r modot loiyóre, alhamdulillah. Aziya e koumoré fura duniyaiye sinné, Fura duniyait asé, accept gorí loiyé dé ki, Rohingya hoó de íba Bormar decór Arkanor cóoror Thairengsa koum. Yián fura dece mani loiyé, fura dece yó de asé aziya, fura duniyaiye yó. Bormar dec hoó de no sinto de beci dec accíl, beci koum accíl. E Rohingyalla buli, Rohingya koumolla buli aziya Bormar dec hoó de yiánor uddá siner. Héndilla aziya e Rohingya koum ibálla buli fura Bormar dec uddá muúntu zaiyóre hondilla ói zaibói goi, touba uddá borbad ói zaibói goi ekkuare. Rohingya koumor de asé zin genocide goijjé case yián zodi incáallah ankorib thaimot zodi faisala gorédde óile Bormar dec uddá touba óibo ekkuare. Etálla Rohingyar cánti nái, fura Bormar decótta cánti yó nái. Rohingyar cánti nái, Mok koumor honó háir nái. Yián Mok koumor matár mazé beng háiyore demak óiye de etálla buli buzí no fare. Toi mor bái, yián tension no goijjó, sinta bábona no goijjó, dua goró. Toi aziya yó de asé Bormar bokuwas in de asé fúnaibo sobutor sáte. Zútha misá. Héndilla aidde háilla yó fúnaibo zútha misá bokuwas Bormar gín. 28 tarík, 29 tarík dui din sobutor sáte Bormaye zin banaiye eriya, banori, ín goríbo. Te etálla gella háilla 27 taríkor mazé Gambiyar ukil ekkuare de asé, hár thaimor mazé Bormar militeri hókumote zani fúniyore ARSAre ICJ kuthor mazé estemal goittó saiyé de yíanolla buli, estemal hár thaimor mazé goijjé de etálla buli, gella háilla ahéri Gambiyar fúnani de etálla buli, yíanor mazé ekkuare Gambiyar ukil ókkole Bormar militeri janta hókumotor zin niki ukilor thim asé, itará ar gal mari no faribólla buli gal ekkuare thala lagai diyé de. Toi tuáñrar buzá, tuáñrar de asé fúna, ín golot ódde yián de asé añí hás gorí buzí farir. Bout zone bout dhoilla hoór, hoó de Gambiyar ukile de asé endilla ká hoiló, fólana de asé zimmadar endilla ká hoiló. Mor bái ain, yián de asé ekkuare gella háilla 27 taríkor mazé Gambiyar ukile ARSA de asé, Gambiyar ukile de asé, Gambiyar ukilor thime ar hotá no hoibó de, hearing ar nái de thaim etálla dui din fán Bormar hókumote abar ó de ARSAre estemal goríbo de. ARSAre de asé militeri hókumotor fúañti thanibólla saádde, ARSAre de asé estemal gorí militeri hókumote ekka kesottú fatol óibolla saádde, yián gorí no faribólla buli gella háilla onoráre buzái di, yián de asé ekkuare IIMM or ripothoré aníyore Bormar militeri hókumotor mugór mazé thala mari diyé de, ARSAre estemal no goríbolla. ARSAre Gambiyar honó thim, honó ukile, honó kessúye terrorist hoó de íba no hoó. Tuáñrar buzá ódde fúnar mazé goloti ódde. Monufarar mazé Bormar militeri hókumote terrorist group goille hoiyóre hóbor faiyé, ARSA terrorist group aiccé buli hoi hóbor faiyé de, yíanor mazé zaiyóre militeri hókumote hámla goijjé de yíanor mazé kessú Ruáingga moijjé, ar de asé kessú militeri moijjé hoiyóre riport diyé. Yíanor mazé zibá niki Japanor zibá niki ukillani maiyafua asé, ibáye sáf gorí diyé de zaga yíanor mazé honó ARSA terrorist group no accíl, ARSA group no accíl. Sunga sunda asé, ítarar nam diyóre tuáñra estemal goríyore de asé Ruáinggare fúraiyó de. Yían buzáito saiyé de, yían buzái diyé de. Buijjó né mor bái ain? Hókkor awaz zindabad hoó de. Kessú Ruáinggaye hoitó. Hók hoó de ibáre honódin mithái no fare. Ruáingga koum honó báñra foicá uggúa diyé né? Bormar decítta ókkol ICJ kuthor muúntu de asé postar dóri dóri. Ruáingga koum sára Bormar decót cánti nái. Ruáinggare Ruáingga no manodde óigile, Ruáinggar loi no milodde óigile, Ruáinggare buhot no lodde óigile, Ruáingga koumor de asé hók bisar no gorodde óigile, Ruáingga koumor de asé rait borabor no dodde óigile, Ruáinggar zodi cánti nái de óigile, fura Bormar decítta cánti nái. Endilla fura Arkanor Mok ókkolor cánti honódin ói no faribó, cánti táiyo no faribá. Cánti soódde óigile, azadi soódde óigile, Arkanor Bormar decór kamiyabi soódde óigile, Ruáinggare buhot lo, Ruáinggar loi milo. Iín hone hoódde, tuáñra báñra thiañ hone Ruáinggaye diyé de no. Ódode Buddhist koume de asé, postar dóriyore maik loi loi guzori guzori hoódde. Báfi soógoi. Hók hoó de ibáre honódin mithái no fare. Real history zibá niki asé, duniyair mazé ibáre honikka mithái no fare. Ruáinggar history re aij 1944 añctho óite cúru gorí beci mehénnot goijjé, mithái félaiyé de. Kintu furussaf mithái no fare. Aziya e mitháiye de edin mehénnot gorí, edin koum mari, Ruáingga koumore, edin Ruáinggar loi de asé planning gorí Rohingyar de asé Tarensa card loi félai, baade iín loi félai, iín gorí félai, iín gorí félai, Rohingyar de asé hókumotot manúic accíl de iínoré luwai félai, manúic ókkolóre mari félai, gaib gorí félai, hodin planning goijjé military hókumote só. Hókore mithaibolla kucíc goijjé de 2019 fan, 2016 fan hoijjé. Aziya 6 bosóror bútore fura duniyaiye Rohingyar hók, Rohingyar hók, Rohingyar right, Rohingya Arkanot Bormar decítta, Bormar decítta koum diyan fura duniyai de asé accept goríyore, maniyore niyalai diyé. Yá sirif baki roiyé de agura húnda zibá niki Min Aung Hlaingor military hókumot asé íba yá. Aksoriyot pablik ókkolor de asé ki gorér, Rohingya hoó de íba Bormar decítta de iín accept gorí féler ítara nizor nize, kiyá ítara elóm foijjé de tálla. Ek Mog koum ar de asé military hókumot, e duwáye aijjó manai ar no maner de. Hotá buijjó né? Ó giyar dóilla e duwá. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallamor sasar dóilla. Añárare duniyai ki hoibo? Abu Talebor dóilla ar iyá. Bosór tiya de asé, edin mehénnot goillám, 75 bosór fán Rohingya furaibolla buli. Aziya de asé ICJ kuthor muúntu zai mottor kengóri Rohingya ekarar goittám. Añára morile, añárare to fáñci hoile Rohingya hoileyó dibo, no hoileyó dibo. Añára yá ki goittám? Maincé hoibó mori gilói. Hók hotá hoi no farir, en hoiyóre de asé Mog edde Borma, dunuwai de asé giyar uore tiyari de. Ankorib thaim aibó, hámaká hoó foribó de yián, incállah. Zati báiyain, onora ekkán jinis elóm táile buzí faribá. Ehón soledde thaimor mazé, digital zomanar mazé, Amerika hoó de dec yíane honó ekkán dec bad no der, kaferor dec aksoriyotoré. Zattú thiañ foicá beci asé, zattú tel beci asé, íinoré marer, íinoré pabondi lagar, íinollá ducmoni gorér. Héndilla asé, onora deikkó, hodin decóre de asé borbad di félaiyé. Héndilla dite dite ehón de asé Yurufor mazé, Yurufor mazé de asé Greenland hoó de yián loi félaibolla full planning gorér. Héndilla Kanadare loi félaibolla planning gorér. Yurufor de asé fura Urópba beggún ducmon boni giyé goi Trumpor. Hotá buzíyo cúndor gorí. Zettó Iranor mamela aiccé, Iranor mosala zettó aiccé, Irane zettó kessú gorí no farer, Irane zettó, mani, Iranor mazé zettó, mani, CID ókkol golai diyé Israilor, héndilla Amerikar thiañ di diyóre zettó ítar ulda manúic ókkol banaiyé, iíne zettó giya gorér, rasta rasta hórafi ham gorér, iínore zettó protection gorér, dórer, marer, iín zettó gorér or. Fouron de asé, Europe Unionor de asé, zibá boro ó asé, ibáye aiyóre hoódde ki, ziín Irane gorér iín golot, Amerikaye gorér de iín sóiyi. Irane hóraf ham gorér, nosol kúci gorér, hoto dhoilla goríyore hoór. Onoráre honó hóboror maáni hoibálla goillám de no, buzái dibálla, buzíbálla. Yián hoitó saidde mor Rohingya zati báiyain. Noóide Europe Union ziyán niki asé, iín loiyóre Amerika loi ehón bod ducmon boni táikke. Kintu zettó Musolman loi Amerika loiyóre, zettó Iran Musolman loi zettó Amerika loi bazabazi ór, yiánor mazé ódde ducmona, Amerikar ducmon Europe Union ziyán niki asé yián, íbar zimmadar, Amerikar ducmon. Bauzudiyó dhang gorí aiyóre ódde ki gorér? Amerikar fokkó óiyore hotá hoór, Iranor mani muhálef hotá hoór. Amerikar torofdari gorér kiyá? Kafer kafer bái bái. Boni gil goi diya. Mani maincé ekkán hotá hoó duwa, añára Rohingyar zubanor mazé, zodi no buzó de gile Rohingyar mesal ekkán asé. Bái bái beci ducmon, mata bula nai. E bái eçé háttú gile, o bái eçé háttú za, endilla ducmon. Ek báiyor bac ek báiye sói no fare, kintu zodi bái uggware zodi rastar mazé honikka marat dóite gile, bái ibáttu ar bordac no óiye. Duñri zaiyóre mata bulaiye naiya, uitará age kessú no, fusár no loiyóre marat cúru dóre goi. Ar báiyore marat dó buli hoi. Yíaye mor Rohingya zati báiyain, yián buzáite saidde onoráre. Eén thaimor mazé de onorá gom no lage, onorá ducmoni goijjé deri. Kintu thaim ibár mazé onorá beggúnottú ta ettefak, ettehador mazé hotá battiri hoó foittó, ham horos gorá foittó, beggín de asé fúainne fúañti borabor mikká óiyore gorá foittó. Homse hom duniyair muúntu bútottu dilottú no goilleyó, dilor uottú óileyó, Onoráttu de asé maincé deké fán goríyoré ek diyan buzá, mani Ruáingga koum beggún uggúa diyan endilla buzí, buzé de endilla gorí onoráttu ham gorá foribó. Eén no de ki thaimor uore faida uçaiyúm, añár ducmon accíl fólana faáñti íba. Thaim ibár mazé de asé añára mouhale faida uçaiyúm, mor Ruáingga báiyain, endilla no, onorár siyasi buddí golot. Thaimor uore, onoráttu thaim aibó de ettór mazé onorá galali gorór, iín gorór, goró na. Ehón ki soledde? Fura Bormár dec ittá tiya loi Ruáingga zat uggúa loiyóre soledde mamela. Fura Bormár dec ittá tiya, militari hókumot mani fura Bormár dec ittá tiya loi Bormár hókumot giya Ruáingga zati uggúa loiyóre mukabela soledde. Ibár mazé añáráttu duniyar muúntu deká óileyo ek óiyore dahá foribó. Bout dinna ducmoniré ehón estemal no gorá foribó. Ehón uddá mani bodola no luwa foribó. Age añára hók faiyé na, age añára rait faiyé na. Baade na hoibá, beggún ehón acá feçari no, no Ruáingga zat hoó de íba. Te eén thaimor mazé de tuáñra de asé zendilla zendilla bura ára hotá ókkol hoór, fólana guruf eén de, dosana, iín ki hoór de? Beci afsusor hotá no, mor Ruáingga báiyain. Toi mazorot mor báiyain. Toi ar de asé mottú hotá ekkán golot ói giyé goi. Uggúa báiye de asé more personal mazé cíkai diyé. Mui de asé giya leila no gorí diba tolla. Toi añí yián tó onoráre yar agottú gottú hoiyí de ki, añárar uwe uwe no Horim Balok óiye hoilam. Te ere ekzone hoó de ki, murubbi uggúaye hoiyé de, hoó de uwe uwe niye de asé anda fari, anda duwa fari, sóoddo fúraiye, yad asé hoó de abar umór boiccá hoór. Umór kuñri en hoitó sar. Toi hás gorí yián mottú golot óiye, onoráre de asé abar zanai diya foredde. Te ar hoitó saidde, e thaim ibár mazé ducmon loi, fura Bormár decór ducmon loi, añára uggúa Ruáingga, fura sóinga, hom sóinga, hom uggúa komzur koum loiyóre de asé mukabela soler. Etor Bormár militari hókumot loiyóre, sirif Ruáingga zator loiyóre, intarnecenal ala dorojar kuthor mazé mukabela soler, mokoddima soler. Thaim ibár mazé aksoriyot beggún, dui zon baade eriya. Añárar hás gorí onorá dekór, añárar Neselin sáb, endilla de asé añárar Tunkin sáb, Bormár militari hókumotoré duniyai muúntu aiyóre erai féler. BBC midiyar muúntu, endilla CNN or muúntu, endilla de asé Al Jazeera midiyar muúntu de asé aiyóre, endilla Bormár aró midiya ókkolor muúntu ai, Bormár militari hókumotoré erai féler. Toi midiya ókkole yián ainto sawa, ARSAr babote ainto sa. Macállah, tabarakallah. Añárar báiyain de, añárar ektivist duni zone endilla gorí ham gorédde en thaim, e thaim ibár mazé ARSAr nam uddá no lor. Kiyá? Zendilla Gambiyar ukile ze torika loiyóre gorér, e torika loi añárar báiyain uno de gorí zar. Aijja en thaimor mazé Bormár midiya ókkole kessú gella háilla añárar Gambiyar ukile de asé, Bormár militariye de asé, ARSAre de asé, zani fúniyóre ICJ kuthor mazé estemal gorédde yián estemal no goríballa buli IIMM or ripothoré aniyóre de asé, Bormár militari hókumotor ukilor dhair mugor mazé thala mari diyé de yián, yián leká yiánoré Bormár midiya ókkole kessúye de asé ede fiyas mosálla diyóre hóboror ekká gorí thani thani leikkúa. Mosálla di ar mikká mikká loizai loizai leikké. Toi íinoré de asé, en thaimor mazé añára ducmon loi mukabela soledde thaimor mazé zibá Horim Balok óiye de uwe uwe no, sorry, íba to só fúraiye buli hoór, uno boicce buli hoór, malic, mazorot. Toi íba ódde Cuwe Mongottú, ítarar Bormár midiyar leká íinoré Facebook or mazé kopi goríyoré ciyar kiyólla gorá foijjé de? Ki moza lagedde náki gom lagedde? Yar age Gambiyar ukile endilla bála bála Bormár hókumotoré ekkuare erai erai rasta rasta señsaiyé de. Leká íinoré, hóbor íinoré to honó Facebook or mazé tulí ciyar gorí no fare. Te wojagan ki? Añí to buzí no farir. Onorá buzíle onorá buzái diba deri. Salam alaikum. Ibár mazé hás gorí Rohingya zati báiyain hókore hók hoó foribó. Ducmonor fúañti sáat no diya foribó. Añára Rohingya ducmon ducmonor uddá ehón dustó boni zagói foribó. Kiyá fura Bormar militari hókumot loi añára mukabela gorí de tálla. Kendilla, añí ehón izzot gorí, kodor gorí, salam gorí. Añárar duwá ektivist, Nesel Uñedde, añárar Tunki, ítara duniyaré ehón añí salam gorí. Yar age beci burara hoiyé de asé. thaimor uore ítara zeéndilla hoiyé, éndilla juab diyé dé asé. Héttor mazé éndilla hotá hoóilla tolla. Ehónor thaimor mazé ducmon loi zettó añára fura Ruáingga koum mukabela gorí dé héttor mazé, macállah, añárar báiye duni zon beci mehénnot gorér, fura Bormár dec ítare buzar. Añára tó WhatsApp or mazé Ruáinggare buzai de na. Ítara fura Bormár dec ítare de asé ekkuare confuse gorí feler. Bormár dec ítare de asé Ruáinggar history re de asé zanai der. Ruáingga ki de yían, Ruáingga ki gorí fare de yían, ICJ court e ki gorí faribó de yían, Bormár hókumote no manile Bormár hókumotor hálot hoilla óibo de yían, faihána hoilla óibo de yían, beggín buzai der. Tolla thaim ibár mazé ítarare añí foila bar ki gorí de, salam gorí de. Kiyá? Hók hoó de yían hók dahái diya foribó, hók hoó foribó. Golot goijjé golot hoiyúm de.